tadi Mbah Roso sudah memberikan dawuh kalau akan memberikan wejangan-wejangan terkait wayang. Mari kita dengarkan dan kita simak bersama. Nggih. Nyuwun anak kula yoga patetannya sangsaya dalu araras abyor kang lintang kumedhap titi sonya madya ratri lumrang gandaning puspita karengwaning pudyanira sang Dwijawara mrengang leres waraning madu branta mangung sungsarining nyosi wawasan dumateng bapak-bapak dalang, adik-adik dalang. Kula suwun sami sadar. Bilih dalang menika guru besar. Dadi penonton menika mboten sah diundang padha mara. Nah, kesempatan menika monggo bapak dalang, adik dalang
sami paring pitutur dumateng ingkang sami mirsani pagelaran beneran. Kula suwun mangke menawi kula sampun mulai wonten ingkang pitaken. Kula badhe mancing pertanyaan. Sakjane kok terjadi Bharatayuddha kuwi? Sapa sing marahi Bharatayuddha? Jadi kula tak kowe pancingan sing ngerti sapa nyapa kok kedadian Bharatayuddha mau perangi mesti nemu cilaka. Siapa ingkang badhe menyobi jawab sapa sing marahi Bharatayuddha? Nun sewu. Nggih. Kula jawab sakmenika kedadosan Bharatayuddha sakmenika amargi sabdane ibu. Nggih. Pun ngoten mawon. Itu lajeng sanesipun den Pak Dalang monggo. Karena Bharatayuddha itu ada nyapa kok kedadian. Nggih, saking Mas Danang jawab sabdane ibu. Milane wonten Jawi niku. Ibu niku diangkat derajate adalah Gusti Allah Katon. Jadi seorang ibu, yang kiring ibu, hati-hati nek ngendikan. Masalah ini nalika alat-alatan dari Kunti Pandu Dewanata itu menang oleh hadiah dari Kunti. Nah, saka Gendara Desa yang kuwi ya ngelebon sayembara tapi kalah. Terus Mbak Yune diimbuhne nang gone Pandu. Saengga Pandu duwe loro boyongane. Lah terus saking Prabu Salya nggih kawon kalih Pandu Dewanata. Terus adine kok adine Madrim diserane saengga Pandu Dewanata pikantuk putri pinten? Tiga. Sakjane sing diraya Misita. Kunti to. Wis Kunti wis iso direngkuh karo pemenang yaitu Pandu diimbuhi Mbak Yune Jengguni. Kalau diimbuhi maneh adine Prabu Salya. Lah sarehne Mase Pandu kuwi lara napa? Lara netra. Mboten lara, Mbak. Cacat. Cacat Ora iso golek bojo. Dibagi kita. Memilih. Kang, kowe milih kita aku duwe boyongan 3. Mulane aku ikhlas kowe milih kita sing loro aku. Oh iya. Kakange jenenge Desrastra. Des itu sudah dadi wis amlek mripate gak ketok. Piwai kon milih. Nah, pisanan dicekel wong utawa wong utane wong kita. Diperiksa Madrim apa carane goyak-goyak wong iki. Delok Konangan menawa Madrim itu anake ya ning loro. Mah aku Abi Pandu anake ning loro. Ya nambah cita-citae kena
kunti cekel kudu cak-cak iki. Nah kunti anake telu lho. Ya rugi. Jadi tae Gendari digemek langsung respon. Lah iki lho Yayi Pandu. Iki anake akeh. Aku golek sing iki. Aku terima kasih Pandu, aku mbok pandingi oleh-oleh boyongan. Tapi piye Gendari nesu karo Pandu. Nesune mengkene, "Hei Pandu, kowe kuwi wong ora ngerti. Aku kuwi wis kadung tresno karo kowe. Lah kok aku tuh mbok wehne kakangmu sing picek." Masuk. Kita besok anak keturunanmu karo anak keturunanku bakal mungsuhan. Kuwi bisa dadi Jakarta isine usono dadi wiwitane Bratayuda. Nah, mulane ajaran Jawa ibu itu ada istilahnya Gusti Allah katon, Tuhan yang kelihatan. Aja sing dadi ibu aja omonge sak geleme. Omonge kudu hati-hati. Kowe nek milih bojo kok sak durunge mbok omonge kudu ya rek. Ngantek omong sing sak geleme. Kuwi bab Bratayuda penyebabe Gendari. Itu Gendari jane tresno karo Pandu. Terus akhirnya Gendari sumpah ora bakal pengen nguwati bojone. Mulane Gendari iki uripe terus disikep. Ya nek Gusti dicepot baratu diikut nah. Kuwi Gendari Pak Dalang nanti mireng iki. Nah, nggih. Niku mangke di paringaken dumateng para penonton, saka penonton wonten ibu-ibune. Nah, wose kowe nek cok bobot, aja ngantek kowe iki ngomong kamu kliwat. Mergo kowe iki duwe kepastian hukum kowe Gusti Allah katon. Wa sedengan hati dadi Dalang niku peringatan. Yang kedua, ini kula tak hukum teng pewayangan niku mateni wong kuwi dosa ora. Iki kudu mikir. Terus ningali acarane wau karo ngono. Bangane Saumpami nggih. saumpami satriya belani satriya kang utama belani kang utama. Nggih, pahlawan. Nah, itu saumene hukume mateni itu dikepahalaken. Saumpamane mateni niku wau karana belani kamurkan utawi belani gunggung nafsu diri itu rodinten nggih boten dikepahalaken. Nah, sing dimaksud mateni itu kali mateni karana pecate nyawa kalih mateni karana sakniki ya sampun diaturaken oleh Pak Ketua. Bab masalah sama tiyang itu jabatane, kedudukane atau senggumi mateni rampas kalian gondomono sama meneh boten sami kali mateni. Ya niku lek disebat bab mateni. Nah, itu mateni sing pundi kula nyuwun petunjuk bahwa diuruh kalian
Nggih, ngaten. Pancene sedaya hukum sedaya nek mau mateni tanpa sebab iki. Malah niki wonten mateni ibune iki ora bisa malah diangkat dadi dewa. Napa? Hinten. Rama Parasu Iya, mejahi Dewi Renuka. Nah, Rama Parasu niku mateni ibune dhewe mergo dikongkon karo bapake. Awit bapake Rama Parasu niku duwe adik dadi ratu. Lamso jenenge Renuka. Bojone Renuka kuwi ya wis tuwek. Kira-kira ya dapat main. Renuka niku pamit dadi TKW. Wonten negara Maespati. Sareng wonten Maespati menika Renuka menika Kiroyalan Punggawa negeri. Ayo, gawe negeri tentara kok polisi guru. Nanti Kiramonan yo ralis pancene ayu. Nah niki ratune arep nindak ewoyo ing Panji. Lah kuwi bojone kakangku. Arep tak hukum iki mesti hukum aku. Sudah nang di area anu padepokan. Ngomong kan bojomu kuwi ndek negone kutha. Kuwi dadi regane kutha. Dadi Kiramonan karo para punggawa. Jenenge nuka ngomong. Lah kuwi hukume apa mungkin-mungkin. Lah kuwi nek hukum negara kuwi dipateni. Carane kuwi bojomu terserah. Hukum tak serahne kowe. Wis cukup deh ngomong kalau kakaknya mulai. Lah Rama Parasu mulai kayu nih halah mulai diceluk karo tak tugasne goleki ibumu ning kutha. Terus nyapa? Papen. Iki peristiwa dalang kudu pinter iki. Kula nate ndak pergelaran niku dalange sesaya anu niku. Kula sing ngare. Nambah panut iki kondang. Kula kan delok gelaran sing kula jeneng. Bareng roh Rama Parasu kuwi mateni ibune. Nangis bapak nang meja. Kula rak duri dalan mantu terus. Kula oh iya tak. Kula parah tak kono cepat ya. Wayang bar kula Mbah. Mana Wahyu nangis ya. Gak jawab. Nukor nasibmu tapi ngono Bapanut ambil sama kita. Niku panor kula nek datang persidangan di membunuh kudune membunuh ya dihukum pembunuhan
gulir bodok katane cedak ambruk mati ditampi dipikul diwene Pak kilo Pak ibu wis iki kudu mbok rukti kaya dene manungsa lunas lan aku takon jawab sakjane kesalahane ibu karo wong-wong ngono kuwi sing salah iki sapa? Apa sing salah sing wedok? Apa sing lanang? Terus jawabane Pak iki yo kabeh salah. Nek kabeh salah nyapa sing dihukum ibu kula? Aku pamit ngukum wong liyane. Udah nang kula. Yo kapak wadung, yo becok ngono. Wong tidak arep Mas. Napa? Kowe pegawai apa? Aku guru langsung dibecok ngono. Mati. Udah leh. Tuh, nah. Kowe coba, kowe pegawai apa? Aku kurame becok. Jadi wakeh wong sak negara sing dipateni rong apa. Lah sing bingung ya nak rada. Piye ya iki? Nah, kabeh wong sak kutha iki entek lanangane. Gak wong kita. Nah, kok wong lanang karo wong wedok wis. Kon di Pak. Aku kok latihan maca Pak. Oh, ya tamat. Enggak apa-apa lah teman-teman. Terus bareng ngono Narada ditungko ngenungko Rama Paratu kon lare. Iya aku itu. Aku patenono lho nek kon lare. Lho ka sing iso mateni kowe iki ning titisane wis. Sopo titisane wis? Ratu toko Mas Pati. Yo tak rono. Ratu Mas Pati diomongin aku ki mati kuwi iso mati nek mateni kowe. Dan aku saiki patenono. Ratu Mas Pati ra iso mateni. Akhire pateni pisan karo terus diangkat karo Narada budane kayangan didadekne Daneswara. Daneswara iki setingkat dewa. Tapi duwe keahlian khusus apa tukang keris, tukang apa. Itu lakon sing kadang-kadang dalam gak wani nglakoni. Gak wani, Mbah Tanu tenan nangis kok. Nah, dalan liyane tak tenan yo pateni to. Lah kuwi lakone ngono ae. Lah aku sing gawe tek ora padha karo asine ya ora diteneni wong. Kata gitu. Dalang niku kudu memberikan penyuluhan piye penampilannya supaya itu menjadi pitutur luhur. Nah, iki cita-citane dalang. Lek tuluk dendel terus akeh tak wae. Mencepat komplit iki. Untuk dipinang dari jalan. Tak niku sing rusak pagelaran wayang kuwi sapa? Ya dalang dhewe. Dalang saiki pokoke jejel terus akhirnya terus ceritane saiki langsung
lakone dadi banjaran Petrus banjaran Limbo. Nyenenge penonton. Mono seneng. Sakjane nek ngerti dosa dalam itu. Dalam ki, napa ki dalam kiai iki cara Jawa. Pak Trimo tau ngelantik wong Kristen dadi kiai teng Purworejo kali kula. Pendeta. Wong Kristen kiai Paulus Lukas Eko Sukoco. Lukas iku. Wong Kristen, Pak. Akhirnya Quran itu Viral 3 hari. Sak Jogja. sak Jogja we. Tadi nyalane pelantikan Lukas dari kiai. Kiai ini cara Jawa, menjadi cara Arab. Cara Jawa. Belum Pak Kai Pak Trimo kan Nusantara meh jemput Pak. Terus penjenengan tak kepitakan kan kula. Bab lakon wayang. Sebentar Mbak, sebelum dilanjutkan, ini kan temanya kan perempuan. Jadi kalau nanti dilanjutkan cerita lain, supaya ini kita jelaskan ke pemirsa dulu dalam bahasa Indonesia. Para pemirsa Rakyat Prasaja TV Channel di seluruh Nusantara, ini tadi yang diwejang oleh Mbak Roso Ki Sanggeng Soroso ini tentang karakteristik wanita atau perempuan. Karena di dalam budaya Jawa itu antara perempuan dan wanita itu berbeda. Antara laki-laki dan pria itu berbeda. Kalau orang punya kelelakian itu sudah jelas laki-laki, tapi belum tentu pria. Ketika seorang itu mampu menjadi empu atau babon dan melahirkan keturunan, itu namanya baru perempuan, tapi belum tentu wanita. Nah, 2 contoh tadi yang disampaikan oleh Mbak Roso, satu tentang Gendari penyebab perang Baratayuda. Ini memberikan contoh kepada kita semua, terutama ibu-ibu, apalagi sedang hamil. Itu berhati-hatilah bersabda, berhati-hatilah berucap, karena seorang ibu adalah Tuhan yang nyata, Tuhan yang nampak. Apapun ucapan seorang ibu bisa akan menjadi kenyataan yang akan terjadi dalam kehidupan anak-anaknya, karena ibu merupakan Tuhan yang nyata, Tuhan yang nampak. Sehingga pesan dari Mbak Roso untuk semua wanita, jadilah wanita yang baik, bukan hanya sekedar perempuan. Kalau hanya bisa melahirkan anak itu namanya perempuan, tapi belum tentu menjadi wanita. Kalau hanya sekedar punya kelelakian, ini baru lelaki. Nek wong Jawa ngarani yen duwe pelanangan itu lanang, ning belum tentu dia menjadi seorang pria. Sehingga mari para ibu-ibu dan calon ibu untuk belajar dewasa, untuk belajar menjadi wanita, bukan hanya sekedar seorang perempuan. Berhati-hatilah berucap. Jangan asal bicara, apalagi dalam kondisi Anda sedang hamil atau Anda sedang melakukan saresmi atau persetubuhan dengan suami Anda. Jangan asal bicara, apalagi bicara kotor, bicara kasar. Mulai dari proses persetubuhan, tumiti sing wiji, itu harus berhati-hati. Karena itulah kalau di dalam budaya Jawa itu ada namanya serat asmaragama. Nah, nanti lain waktu kita babar itu asmaragama. Jadi dalam budaya Jawa itu ada namanya serat asmaragama. Aturan bermain asmara untuk menghasilkan keturunan yang lebih baik. Ini adalah memang ilmunya para raja dulu. Kenapa seorang raja ketika melakukan hubungan seks dengan permaisuri
itu selalu memakai aturan asmaragama, sehingga putra-putrinya dari permaisuri itu pasti ganteng, cantik, cerdas, siap menggantikan kedudukan-kedudukan di kerajaan. Tetapi ketika sang raja melakukan hubungan seks dengan istri selir, ini seringkali hanya mengejar kepuasan. Sehingga banyak cerita walaupun putra raja karena dari istri selir, ini kadangkala ada juga yang cacat, entah itu cacat fisik maupun cacat psikis. Berbeda dengan permaisuri tadi. Sehingga nantinya generasi muda kita kalau bisa diajarkan asmaragama sebelum dia menjelang nikah atau pranikah. Supaya apa? Ketika seorang calon bapak dan calon ibu melakukan hubungan seks yang akan menurunkan biji, ini memakai asmaragama. Tetapi ketika sang perempuan tadi memakai kontrasepsi, silakan mengejar kepuasan. Pakai apa? Kalau di dalam ilmu India itu ada ilmu apa Mas Janang yang biasanya pernah difilmkan itu. Wah, non sewu belum buatan semerepot yang Indonesia dan India. Non sewu sangat. Kama Sutra. Kama Sutra. Jadi di India itu ada namanya Kama Sutra. Kalau Kama Sutra itu teknik bermain seks yang intinya itu adalah kepuasan seks. Tapi kalau asmaragama itu adalah aturan bermain asmara, bukan sekedar teknik bermain seks untuk kepuasan. Sehingga mulai awal calon ibu, calon bapak ketika melakukan hubungan seks yang akan menurunkan biji, hati-hati bicaranya. Ini yang pertama tadi yang disampaikan oleh Mbak Roso. Yang kedua, banyak di antara kita hanya sekedar menjadi perempuan. Kalau dalam bahasa Jawanya itu wadon, karena dia punya pawadonan, punya kemaluan, sehingga dia lupa kalau dia ini adalah seorang wadon yang punya pawadonan yang harus menjadi wanita. Yang digambarkan tadi adalah renuko. Dia bermain hanya keburu nafsunya. Dia bermain dengan banyak wanita, banyak laki-laki. Bukan banyak pria, kalau pria tidak mau. Laki-laki karena dia punya kelelakian. Dan renuko hanya punya sekedar pawadonan. Dia tidak bisa menjadi wanita. Ini mirip kalau kondisi sekarang adalah PSK. Prostitusi. Perempuan seks komersil. Nah, selama ini masyarakat kita dan pemerintah ketika menangani PSK ini cenderung yang disalahkan hanya perempuannya saja. Mulai dari dilokalisasi ya, zaman dulu, terus sekarang lokalisasi dibubarkan. Setelah itu ketika terjadi prostitusi yang saat ini sering diberitakan di media, itu seringkali yang akhirnya dipenjara itu wanitanya, walaupun kadang-kadang piring, tindak pidana ringan. PSK-nya yang selalu ditindak, perempuannya, pawadonannya yang ditindak, tetapi masyarakat kita dan pemerintah seringkali lalai untuk menindak sang laki-lakinya tadi yang tidak mampu menjadi pria. Nah, di dalam cerita Romo Parasu tadi yang disampaikan Mbak Roso tadi menggambarkan sebuah penanganan yang baik. Bagaimana seorang perempuan jangan cuma sekedar punya pawadonan, kemaluan. Bagaimana dia harus mampu menjadi seorang ibu, menjadi wanita. Dan ketika melakukan kesalahan, ibarat menjadi PSK tadi, yang dihukum, yang ditindak bukan cuman PSK-nya, tetapi juga para lelaki hidung belang yang selalu mengejar nafsu saja juga perlu dihukum, walaupun dia pegawai. Kalau di dalam pewayangan Jawa Romo Paraso tadi, yang melakukan hubungan seks bebas dengan renuko itu banyak pejabat malahan. Banyak pejabat-pejabat yang mempermainkan wanita, entah itu dengan istri simpanan, entah dengan itu istilahnya itu mencari kepuasan-kepuasan yang tidak semestinya. Ini gambaran pawayang tadi malah banyak pejabatnya. Tetapi di sini tentunya kita berharap masyarakat dan pemerintah ini melakukan tindakan yang adil. Jangan cuman yang diberi hukuman cuman wanitanya, tetapi juga lelaki hidung belangnya pun juga perlu diberi hukuman, apalagi sampai pejabat, sampai punya
istri simpanan, terus kadang-kadang sampai melahirkan terus tidak diakui anaknya. Ketika pejabat tadi menjabat, kadang-kadang masyarakat takut untuk mencermati, untuk mengkritisi. Sehingga kita sangat berharap hukum sosial masyarakat tadi yang dulunya tidak adil, yang diadili cuma perempuannya saja, masyarakat kita pun secara umum juga ayo mari kita belajar adil. Ketika ada proses, ada kejadian seperti itu, tidak hanya menyalahkan perempuannya. Apalagi barangkali kadang-kadang perempuannya butuh ekonomi, sementara banyak di antara kita kadang-kala tidak mau membantu sebagaimana mestinya. Demikian para pemirsa Rakat Prasaja TV channel di seluruh Nusantara, 2 wejangan dari Mbak Roso tentang perempuan tadi mudah-mudahan bermanfaat untuk kita semua. Rahayu. Rahayu.